Tangte video le pangcheng lonang. BODMAS ke dei, BODMAS lake bar kedo abang lo dei. La B mane lake bar dei, laso B abang ke bracket dei, bracket. Bracket ke ne chu aphai ta kethan tanglo, bracket ke son thom do dei. First ke lake small bracket dei. Laso det pen ke pilo, curly bracket pusi pulo lahan ke, curly bracket. Anpar last abang ke big bracket ta pu lapen large bracket ta pu. La bar abang ke example 1 plus 2 pupo, la athak pusi repeat tik dei, lason mansi bar pulo dei. Anpar labang ke O ke of dei, of. A symbol ke multiply si vangvang dei. Anpar ke D ke division dei. Anpar next abang ke ako, M ke multiplication dei. Anpar adunthu vangpo, addition. Ako next vangthupo labang ke subtract. Ako non, third step, second step dei. Dam kelangthu nangji ke labang ke bracket dei, small bracket longlo non abang ke, lasi la 18 ta 18 chevangthotpo, plus 2 big bracket 9 plus 6 minus 3 curly bracket of 4 plus 3. Anpar la bracket la kosonlo, 8 apot 4 bhag dak padi ko-an dolang. Ko-an dolang, 4 2 are 8 dei, 2. Anpar la small bracket dolang dei. Ako curly bracket, big bracket. Ako next non ke kelang nangji ke lalo, la non small bracket var nangpo, lasi la kevarji aphan ke lahai ta ako chevangthuthotpo. 9 plus 6 minus 3 curly bracket 4 plus la 3 pen la 2 into detpo. 2, 3 1 are 3, 3 2 are 6 ke dei. Anpar non abang small bracket ke avelo, direct la curly bracket si vangpo. Anpar non kelang dam nangji abang ke curly bracket alonglo ke dei. Lasi la 18 ta 18 chevangthotpo, plus vangjipo 2 large bracket 9 plus 6 minus 3. La curly bracket angbong kopilo kedolang ke, labang ke 4 pen 6 dei, la pangrumpet te ko-anlo, curly bracket chevangthulang, 10 lo ke dei. 10 lo. Para ako large bracket lang vangjipo last abang ke dei. Anpar ke next ako damthu nang, 18 plus 2, 9 plus 6 minus 3, lapen lasi ako non ingtungpo. Lapen la ingtungpo, 3 10 are 30 ke dei, 30 dei, 3 10 are 30. Non abang ke curly bracket ta avelo, direct large bracket vangpo. Ako non la bracket angbong langthu nangpo. 18 ta 18 chevangjipo, plus 2. La big bracket angbong pen ta dak plus do minus do ke dei, lasi plus si phasi klem nangji ke dei, lasi la 9 pen la 6 pangrumpet te ko-anlo, latum abang ke 15. 15 minus 30. Ako nang ako next klemthu lonang. 18 ta 18 chevangjipo, plus chevangjipo. Anpar laso 2 ta 2 chevangjipo. Anpar la la big bracket angbong ta itum la hini ke dei, la hini itum minus nangpo. La 30 apot 15 minus det pote, dak ko-an dolang, minus 15. Minus 15 ke dei. Anpar ke last abang ke itum langdam nang, ako dak ke 18 dei, 18 dei. La plus minus ke kopilo? Plus minus ke minus ke dei. Anpar ke lapen la into detpo, ko-anlo? 30 dei. Anpar dak last abang ke kevangthu ko-anlo, minus si ong munak ke dei. Lasi minus si first tok nangpo. Anpar ke 30 apot 18 minus det te ko-anlo? 12. Dei, answer ke minus 12. Dei, la-ansi jutkoklo. Lasi nanglitum kecheng pen kejut nanglang un thorlo apot, BODMAS mo aphi kosonsi klem nangji ma theklong lap, chini lappo. Lasi non kecheng pen kejut ta nanglang un clear lo apot. Lasi neli pen ta chorolo.